warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak hebat, pemilik senyum terhangat, generasi yang akan mampu mengguncang jagat. Bagaimana kabarnya? Pastinya tetap semangat. Bertemu lagi dengan Bu Ifah, pepanggihan malih kalian Bu Ifah, wonten ing pasinaon basa Jawa. Wonten ing video menika, Bu Ifah badhe ngandharaken babagan materi pembelajaran materi pasinaon basa Jawa. Nggih. Dipun simak video nipun. Lenggahipun sedeku, ojo karo turu, ojo kakean guyang-guyu, oleh sinambi mangan tahu, nanging ojo karo nesu-nesu. Nggih, sumedya anak-anak dipun simak video nipun pembelajaran bahasa Jawa. Di video kali ini Bu Ifah akan menerangkan, menjelaskan mengenai materi legenda. Wonten ing video menika Bu Ifah badhe ngandharaken babagan legenda. Legenda kalebu cerita rakyat. Jadi legenda merupakan bagian dari cerita rakyat. Legenda itu sendiri adalah salah sawijining cerita kang dipercaya tau kedadean. Nah, jadi legenda itu merupakan suatu cerita yang dipercaya pernah terjadi. Biasane gegayutan karo dumadine papan panggonan utawa gegayutan karo pawongan kang misuwur sing duwe kesekten lan kaluwihan. Jadi legenda itu biasanya gegayutan menika berhubungan dengan orang yang mempunyai kekuatan dan kelebihan, para tokoh ya, orang-orang terkenal. Dan bisa juga legenda itu merupakan asal usul suatu tempat. Selanjutnya ada ciri dari legenda. Legenda kuwi duweni titian. Titian menika ciri. Ciri legenda yang pertama adalah cerita dianggap menawa wis tau kedadean. Jadi ceritanya itu dipercaya pernah terjadi di masa lampau. Yang kedua, sifatipun sekuler. Jadi legenda menika sifatipun sekuler. Sekuler menika sifat kadonyan. Jadi keduniawian. Ya. Yang ketiga, kalebu karya kolektif. Karya kolektif menika karya sing diduweni masyarakat sekitar. Jadi karya yang dimiliki orang banyak. Dan titian legenda ingkang pungkasan ingkang angka 4 menika cerita babagan panggonan utawa wong sekti. Jadi bisa cerita suatu tempat maupun cerita suatu tokoh, cerita orang. Nah, selanjutnya legenda itu ana 3 jenis. Jadi jenisnya legenda itu ada 3. Antara lain ada legenda agama, legenda pawongan, lan legenda dumadining papan panggonan. Legenda agama itu legenda yang berkaitan dengan keagamaan atau syiar agama. Legenda pawongan tentu saja legenda yang menceritakan seorang tokoh yang memiliki kelebihan, yang memiliki kasekten atau kesaktian. Yang terakhir adalah legenda dumadining papan panggonan, asal usul dari suatu tempat. Contohnya ada cerita Wali Songo sebagai legenda agama, cerita Ki Ageng Selo sebagai legenda pawongan, lan ingkang angka 3 cerita dumadining Rawa Pening. Tuladhane saka legenda dumadining papan panggonan. Selanjutnya, dalam legenda memiliki 5 unsur. Ada 5 unsur yang terdapat dalam cerita legenda. Yang pertama adalah tema. Tema yaitu bab kang dadi dasare cerita. Jadi intinya dari cerita. Yang kedua ada alur. Alur itu adalah jalannya cerita, rerangkening cerita kang kedapuk kanthi logis. Yang ketiga ada paraga. Paraga yaitu tokoh. Jadi ada tokoh yang diceritakan. Yang keempat ada latar. Latar menika biasa juga disebut setting. Itu terdiri dari 3. Latar waktu, latar tempat atau latar papan, dan latar suasana. Dan yang terakhir dalam unsur legenda itu ada sudut pandang. Sudut pandang yaitu carane pangripta netepake awak dheweke wonten ing cerita. Jadi bagaimana cara pengarang itu menempatkan dirinya dalam cerita. Itu tadi anak-anak materi mengenai legenda. Sekarang tugas dari kalian adalah golek ono carita saka legenda Wali Songo, Ki Ageng Selo, dumadine Kutha Sukoharjo. Dipilih salah siji wae
Lalu ditulis tangan ana ing kertas, ditulis sekreatif mungkin, serapi mungkin, banjur sarampunge leh nulis. Setelah selesai ditulis, silakan difoto dan fotonya bisa dikirim ke kelas Bahasa Jawa di kelas 8. Mekaten kalau wau andaran materi pasinaon basa Jawa. Kurang luwihipun Bu Iva nyuwun pangapunten. Tetep gemi, nastiti lan ati-ati. Aja lali basa Jawa kuwi nyenengke ati.